Күндү выпускниктарбыт, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх уонна долгутуулаах күҥҥүтүнэн, ситии-хотуу аттестатын ылар күҥҥүтүнэн Утум педагогическай үлэ ветераннарын түмсүүтэ эҕэрдэлиир. Уонна сыллата биһиги Сыл бастыҥ выпускнига диэн стипендия анааччыбыт. Быйылгы стипендиябытын биһиги аныыбыт Аржаков Димаҕа. Эһиги баай историялаах оскуоланы бүтэрэн эрэҕит. Ол курдук 1906 сыллаахха Чөркөөххө бастакы оскуоланы Маппыайабыс учуутал Сивцев Матвей Матвеевич астарбыта. Онтон ити Тааттатааҕы икки кылаастаах, онтон түөрт кылаастаах училище диэн ааттаммыттара. Онтон сэттэ кылаастаах ситэтэ орто оскуола диэн халгыы үлэлээбитэ. Онтон 1958 сыллаахха Чөркөөх орто оскуолата бастакы выпуһун бүтэттэрбитэ. Ити курдук эһиги быйыл орто оскуола буолуоҕуттан 61 выпустар ситии-хотуу аттестатын ылан эрэҕит. Уонна эһигини Бастакы кылаастан саҕалаан А, Б букваттан саҕалаан үөрэппит учууталгытын Людмила Ивановнаны уонна ситии-хотуу аттестатын ылларан эрэр эһиги эдэркээн классруккутун Валерия Петровнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эһигини кытта тэҥҥэ эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Уонна биһиги Варвара Федоровна Решетникова Талбаана «Түөрэххит күөрэччи түһүөхтүн» диэн хоһоонун эһиэхэ аныыбыт. Билии кыһатыгар кэлбиккит, боруогун атыллаан киирбиккит, алтан чуорааны чугдаардан алгыстаах айанын аспыккыт. Учуутал доҕордоох буолаҥҥыт уһуйуллан билиини ыллаххыт, бүтэһик чуорааны лыҥкынатан Пиэтэккэ кэлбиккит түргэнин. Баҕалаах идэҕитин баһылаан, бархара сайдары тутуһан, бастыҥ үлэһит ааттанан бар дьоҥҥут махталын ылаарыҥ. Төлкөлөөх ыйааҕы иҥэринэн, төрөөбүт дойдуга тапталынан, төһүү күүс илгэлээх тыынынан түөрэххит күөрэччи түһүөхтүн. Ситиһиини кытта. Күндү 61-ис выпустар, бүгүҥҥү күҥҥүтүнэн эһигини дьоллоох Дьокуускай куораттан Чөркөөх орто оскуолатыгар алын кылаас учууталынан өр сылларга үлэлээбит педагогическай үлэ ветерана Валентина Васильевна Суздалова итии-истиҥ эҕэрдэтин ыытар. Сырсан аастылар сылларгыт, субуллан көттүлэр күннэргит. Сыл-холук дииллэрэ кырдьыгыан, сыыспатах эбиттэр норуоттар. Эҕэрдэ!